De, mitela sakantikon, nambegipa ia cholgugao ong·ani na·simang sakantiko mitela kusi ong·chenga. Ian padani aganani gitade, Sir Bidya Sengkaro. Indakesan uchi donggenchim ong·oba, bishop aro padarang dongani gimin, oprangna gita bisongko donbakatongajok, kadekatbajok. Parish priest-ba kam ong·ani gimin songchibenangjok, Richard-ba songchibenangjok ine aganenga. Sister-rangba momo chananirangko, garotachi, bijastok. Ha? Bachi? Shillong, tumukan. Bapre, bapre, tidak mau terkata. Jadi, belum Cina, pada tiana sipak ni, apa, maling, an·ching baksa ong·a. Gipinrangde General Secretary donga, aro gipin padarangni bagen, aro na·simangkoba nikna gita kusi ong·a, parish ong·ani gimin. Ka·sara Father Albert, an·chingni parishni Garo Father saba, ong·ja? Ong·ja? Sawa ino Garo Father-ni bichako donga? Father Samo, ong·ja? Gimik gilja songni Garo Father manderang? Yuda. Garo Father ni anana, Garo Father ni una Father Samo. Ong·ja? Mai ong·gede. Garo Batta na Samo. Garo Batta. Garorang donga, Garo Batta. Banggalrangba donga, ong·ja? Ua Banggalrang Batta mamo, ning an·ching Garo Batta ine aganna nangachim. An·chingrang Batta ine ba. Amban no anga change ka·gen. Ibile ujok mamo. Unaba donga, rija de. Unasa change mainan Garo Batta ong·jok inba. Aro Garo Batta mainan misina, skang mo tauja. Garo Batta, Garo Hills-o dal·batgipa mai? Bajar, anti. Maini dal·batgipa ine agana, tapi dal·batgipa bang·jok, indiba Garo Batta-ora gimikkon man·a, ki·sing gimikkon man·a. Tortoise-ko mai man·a? Ha? Ki·sing man·aba, Garo Batta-o skang gimikkon man·a, anga an·tangba skang babao. Maina Garo Batta-ko mingsamo. Ua antian gil ine minga, uni gimin. Aro uasan ong·ja, gimikko man·ani gimin an·ching Garo Batta-ko mingsingani inba agana. Da·o maina mingsinga? Momo cha·ani gimin mingsinga. Ong·a ong·ja? Momo cha·bajok? Kaisa ong·a chi ra·bana momo ra·bani cha·chim, momokode ra·baja. Chikode ra·ba. De, bang ong·ja. Angna ia cholko ra·ani gimin na·simangko mitela, aro an·chingni team-ni gimin kalo Father, angni assistant re·bagenkon, ia team-ni gimin skina gita, Singbasa re·jok. Singbasa re·jok. Aro chok, re·bagen de. Nama, topic-e nama. Nama namjaia. Darangba nang·ni dambe ong·anina chonjachina, indiba kattao, kamo, ka·sao aro rongtalao bebe ra·giparangna dake mesokani ong·china. Ia kattako sawa seaha? Sawa seaha? Rongtalgipa Paul. Rongtalgipa Paul. Paul. Ia YouTuber chakatoka. Chakatoka. Sana seako? Sana sea? Sana sea? Timothina. Sa Timothina agana. De, dulu aja. Timothina sea. Ia skanggipa chittioma, gnigipa chittio iara? Skanggipa, de. Knalo quiz ong·a, quiz. Knalo? Quiz ong·a, knalo quiz. Donga, quiz namane, quiz na tariatengane. Ia kattarangko rongtalgipa Paul seaha, Timothina seaha, Timothiba a·bachengode rongtalgipa Paulko ja·rikgipa saksa ong·achim, Silas baksa ja·rikachim, bini gnigipa songreanio. Maitachang songrea rongtalgipa Paul? Changgittam, skanggipa, gnigipa, gittamgipa, gnigipa somoio rongtalgipa ia toilet-chin rongtalgipa Timothi aro Silasba uko ja·rikgipa ong·achim. Haida, biaba skangode, dambe ong·ode ong·ode, ka·donga gri ong·akon. Ia Timothiba. Uni giminsan maiko dakaha, dambe ong·miting somoiode, nang·ni dambe ong·anina darangba nang·ko chonnikjachina inenba ua agana, indiba kattaona, kamona, ka·saona, aro rongtalao bebe ra·akna dake mesokchina gita ong·china ineba agana. De, an·ching dambe ong·miting, an·chingni Indian guidelines-ode, an·chingni ia Indian YCA-ode an·chingko agana, bilsi 18-oni 30-onade an·chingba chadambe ong·e, an·chingba bakro napna man·gen ineba. Na·simang gimikan dambe ong·miting da·ode. Uni agana miksongade, rongtalgipa Paulni agana miksongade, dambe ong·mitingona dambe gita ong·bo. Dambe gita mesokbo, dambe gita kam ka·bo, ia gupatnirangko rongtalgipa Paulde Timothina aganskaenga. Uni giminsan dambe ong·e, pilak kamkoan dakna gita krengbo. Da·ode an·ching aganenga, an·chingni mondolide an·chingon ong·a. Amon na·song ong·gen ine aganchim. Da·ode na·songba dangdengona gita man·a chadambe ong·eba. Bi·sarang ong·eba dangdengona gita man·a mondolina. Chadamberangsan ong·ja. Gimikan an·ching mondolio me·chikma me·apa ong·eba an·ching dangdengona gita man·a. Uni giminsa dambe ong·mitingoan, an·ching dambe ong·mitingo. Dambe ong·e an·chingba dangdengona mondolina. Dambe gita charitana, dambe gita agana, dambe gita an·chingba pilak kamkoan dakgrikanioba, agananioba an·chingba dakna ineba, rongtalgipa Paulni miksongani ong·achim. Da·o uarangko dakna gita, mai mairango dakna gita rongtalgipa an·chingko ge·etenga. Skanggipaode kattaona katta. An·ching katta agana changna nanggen. Katta agana changjaode, katta aganaba changjaia, inenba. Sakoba gisik satgipa an·ching namnikja, namnikja. An·chingni agana katta agananirangba, rimilgipa ku·rangchi, ka·saa kattachi, an·chingni chadambe skarangko, ba an·chingni ma·parangko, chubatgiparangko an·chingba agana changna nanggen. Katta agananio. Katta agana changjaode an·chingni basakobade, aganjokna an·chingna an·tangtangnan kratcha·ani ong·baa. Uni gimin an·ching chadambe ong·mitingoba, dilgipa ong·genchim ong·oba, ba chubatgipa ong·genchim ong·oba, an·chingba an·chingni jong ada no abirangko, mongsongbate an·chingni jongko nonggiparangko, ka·saa kattachi, rimilgipa ku·rangrangchi an·chingba agana changna nanggen kattachi. Katta. Katta agangenchim ong·osan nama. Anga an·tangba na·simangko niroka, bilsi 7-ni iampilangjok. Bishopko anga mol·molachim, adita changnade angko watjok, gipin palarang donga, kamara bang·a, iku iku dakna gita man·gija ineba. Knalba angko sitel nachim, ia council member angna, indiba anga jechaka. Anga gimikkode ka·na gita man·jok, tarinaba nanggen, Garo badaba re·enga ineba anga. Iben gipinko on·skajok. Iarangko ka·ani iben, angade, angni agana miksongade, sako donggen ine agana bishopba, da·ode na·a dongkaibo. Maina gipin kamalrangara changjani ong·ja, changa, sapa, indiba mingsa angna agananide, na·a katta agana changa ine agana. Katta agana changani mingsa gisik satanirang ong·janaba donga. Indiba an·chingni chadambe skaba an·chingba katta agana changna nanggen. Katta agana changgenchim ong·ode, gisikgenchim ong·ode namja. Uni giminsan rongtalgipa Paul agana kattao skangkode, kattao. Gnigipao aganenga kamo. Katta mangmangchiko ong·ja, basakobade kattarangba chi·a chi·ako agangen kamde dongja, naprangba donga. Donga dongja? Katta chi·a chi·ako agana kamde dongja. Katta agane changa mitamrangde, anga an·tangni katta agane changja. Indiba katta agana baksa kam ong·na nanggen. Kam ka·jagenchim ong·ode mamung maige. An·chingni dakgipa kamrangsan mongsongbate donga, agana kattarangchi ong·ja. Indiba kattaba agana changna nanggen, kamchiba uko mesokna nanggen an·chingde. Uni giminsa ia minggni matching ong·na nanggen, minggni melejawa, kattachioba, kam dongjaode mamuli ong·gen. Uni gimin katta aganaba nanggen, kamchiba an·ching mesokna nanggen, ia miksonga. Gittamko agane ka·saao. Anga sakantian ka·sagiparang ong·a, ka·sanaba nanggen. Ka·saani mesokgenchim ong·ode dakchakanikoba ong·gen. Dakchakna gita an·chingara an·chingni kamrangchi miksongode bilchi jatchiba an·ching dakchakna man·a, chadambe skarangko. Ba tangka paisa donggenchim ong·ode, sakoba dakchakna gita an·ching prinjogenchim ong·oba, tangka paisachi da·oda re·bana gita cholgenchim ong·ode, gari bhara on·na, ba ration on·na gita iarangko ong·a, dakchakani. Minggipin ong·jok, tangka paisachi dakchakna miksongja, kamchi bilchi dakchakna miksongja, an·chingni biachiba an·chingni dakchakna gita man·a. Uni gimin ia an·chingni katta agananio, kamo aro ka·saanioba an·chingko dake mikchina gita agana. On·kamo rongtalgipa Paulde agana, rongtalao. Rongtalani an·chingni kam cholon beboharrang ong·a. An·chingko rongtalgipa ong·na gita an·chingko rongtalgipa dongni sabeko daksingenga. Parisniba an·chingni patron saint, an·ching chadamberangba patron saint, diocese-ni pilak chadamberangba an·ching patron saint, dakbe sokna gita agana donga. India donggipa an·chingko Gonzalo Garcia-ko dakbe sokna gita agana. Uamangsan ong·ja, anga nanga dikdiko ong·genchim ong·ode, katta agana changgipa, kam chime sokgipa, ka·sagipa, aro rongtala miksongade angni cholon bebalrangba namgipa ong·na nanggen. Anga dikgipa saksa ong·genba, professorrango gilja jagenchim ong·ode, sakramentrang ra·jagenchim ong·ode, angni dikgipa ong·ani gun dongjaha. Niko rongtale jengtangani man·jagenchim ong·oba, dakna nangni kamrangkode an·chingba dakna nanggen. Professorrango an·chingni gilja chinanide, an·chingni dakna nangni kamrangan ong·a. An·chingna dingtang dingtang kamrangko tikanaba donga, circle-rango, parish-rango. Ia kamrangoba an·chingni tangka paisarangko jakkalskagenchim ong·ode, an·ching mamung saloba iarangchide, an·ching champion-rangchide, rongtala bon·chujajok. Indakgiparangba donga. Chadamberangsan ong·ja, kamalrangoniba, sisterrangoniba, procharokrangoniba, chadambe dikgiparangoniba. Bang·a, nike, rongtalja. Miksongade, tangka paisa jakkalanioba transfer ong·ja. Uni gimin, bebalrang nangjaha. Anga skango angni chonmitingo chingni songni chadambe dongja, ia skango tere anga. Ia chadambeko dilachim, chadambeko dilani gimin accountant songjok, accountant songmitingo tangkarang donga bilo, tangkarang dongmitingo bia gimikon cha·jok. Dari tangkakode chotna man·jaha, tangka chotna man·jani gimin bini giljaba re·jajok, tangkako chotna man·jajok, rambe gimin re·jajok, accountant-ko watjok, member-ba ong·jajok, galchipjok. Ian indakgiparangba donga. Uni gimin an·chingni bebalo mongsongbate ian tangkarang mongsongbata, ia dakgiparangba an·ching transfer ong·na gita an·chingba krenga. Iarangan an·chingko dakmajorirangba ong·a, nambere bilna gita. Uni gimin an·chingni kam cholon bebalrangko an·ching rongtale an·ching janggi tanggiparang ong·na gita an·chingba krenggipa ong·a. Minggipin mikkangni aganenga dakmesokani. An·chingko dake mesokna nanggen. Rongtalgipa dongni sabeo, maiko an·ching dake mesoka? Chononi bede rongtalgipa Eucharist-na ka·saani gimin salanti giljachi re·a. Gilja nok ong·na skang bede re·angsono ojagenchim ong·ode, ua side-o jasokgipani gita Jisuko olakkigino. Ian angba dake mesokani an·ching chadamberangna miksongade rongtalgipa Eucharist-na ka·sana gita. Chongipa mesokgenchim ong·ode, iako ka·sana gita nanggen. Aro pangnan chongipa kamrangko ka·sae kam ka·a. Na·simangba kamrang donga, angaba kam donga. Ia kamrang an·ching ka·sagenchim ong·ode, iarang anggipa kamrang ong·a, iako an·chingba dake mesokna nanggen. Dilgiparang mongsongbate an·chingba kamchiba, kattachiba, an·chingni ka·sachiba, rongtalaba an·chingni mesokna nanggen. Na·a nang·ni kamo bebalo na·a name dakenchim ong·ode, automatically nang·ko gipinrangba ja·rikanggen. Namgipa bebal, nama bede ine an·ching agangen. An·ching kattachiba an·ching aganna nangjawa, nang·ni dakgipa kamrangchian na·a mesokna nanggen. Simple example. Chinga ue kamalrangde mai, kamalrangde Isolo bi·naba nanga, nanga nangja? Nanga, chingaba nanga, an·chingba nanga. Isolo bi·na gita nike na, nang·ni donggipa community-niko, hai Isolo bi·bo, hai Isolo bi·bo ine aganna nangjaoba. Na·a an·tang re·ange Isolo bi·dalaibo, uni automatically gipinrangba, ama kari Isolo bi·dalaibo, uniba ja·rikaigen. Uni gimin, ia dakmesokani ong·a, dakmesokachi an·ching uarangko an·ching dilna gita man·gen. Indake, rongtalgipa Paulde, pilak bebe ra·giparangna, indake dake mesokbo ine an·chingko aganskaenga. Uni gimin, angade dakna changja, angade aganna changja, angade sakja, angade re·angjawa, ine an·ching mamung saloba dambe ong·genchim ong·ode an·ching jechakna nangjawa, chonnikna nangjawa, an·tangni dambe ong·aniko. Na·aba changsaode, ia namgipa gadoango sokgen, aro ia dakna gita na·aba bilko man·gen. Uni gimin, ka·sara chadamberang, an·ching da·alo ia dongni bongna re·baa, namgipa skiani dakna gita re·baa. Knaloba, anga skianirangko an·ching man·anggen, na·simangnaba, rongtalgipa Paulni kattako, kan·dike na·simang knata, ia naprangko, an·chingba skie ra·anichi, an·chingni janggi tanganiko dingtangna gita chol mingsa bata church-na Father ia bagana. Janggi tanganiko dingtangna gita ia convention-rangba, seminar-rangba, an·chingna dakchakani ong·a. Uni gimin, ia dakgipa cholrangko an·chingba gamchate ra·a. Ia dakgipa kamrang an·chingnaba chanchina nanganirang ong·a. Ma·parang gue bebe uamangba, da·sio anga gita ka·sina kattachi aganenba, tangka donga. dongja ong·ode, ia ritchakongasa, kukur aiani, rigipa kattachi chim ong·ode, haida ia me·tra dakgipa janggi tango soknaba dongachim. Ia me·tra maini gimin dake sokja, ia dingtang dingtang agana kattarangko kna, agana kattarangko. Tangkakoba go·e on·ani kna, haida baditana dake ia kakenmokode bija, aro minggipin ong·jok na, ia kaduschiange na maiko man·gen, maiko ra·bagen, ine bebera·a. Beben, an·chingara indin re·baa, commissioner-na, indin re·baja. Na·simang Durgasol re·angjok, na·simang maikobade man·e niaenga. Aro na·simangni da·alo re·baani lockdown-na continue ong·gen. Indin ong·jawa. Indiba an·chingsa ia program kaketo bebeo an·chingsa program-o bak ra·na nanggen. Uni gimin an·chingni re·baani indin ong·ja. Darangba indin re·baani ong·jawa. Pilakni lockdown-na continue ong·gen. Na·simangna continue ong·gen. An·chingni parish-naba continue ong·gen. Maina ia topi mongani an·chingni bebera·aniko bilakna donga, janggi tanganiko dingtangna donga. Hai an·chingba ian dakgipa kattarang ong·genchimoba rang·san an·chingba extra jana. An·chingba ta·rakengjok pangnan. Ma parangni beben nanganiko an·chingko skigen, agangen, indiba uamangni katta agananirangkoba rang·san an·chingba gija dingtang dingtang kamrangko, ong·gijarangko dakjana, indiba an·ching dongakosan dakna an·chingba krenggiparang ong·a. Na·simang sakantina, ia salgittamni tomani namgipa ong·china, angni bi·ani aro skani, aro na·simangko mitela, ia sobako okrana gita angna cholko on·ani gimin. Isol na·simangna patichina, rongtalgipa Durgasol na·simangko nitichina. Jisuna rasong.